в нашем обращении к Общественной палате, было проведено несколько встреч с общественностью, с представителями гражданского сектора, с научной интеллигенцией, творческой интеллигенцией. На сегодня планировалось вот на утро провести такую результирующую встречу общую для подведения итогов. Но, к сожалению, формат этой встречи был ограничен, в частности, там не было доступа к ряду журналистских агентств, было ограничено по количеству участников. Ну и кроме того, по техническим, объективным причинам эта встреча просто сегодня не состоялась. Поэтому мы решили, что мы проведем ее самостоятельно, пригласим все заинтересованные лица, людей, которые не безразличны этой тематике, которые считают, что это надо обсуждать и преподносить обществу так, как мы считаем нужным, а не так, как преподносит это представители власти, внешнеполитического ведомства, аппарата президента и так далее. У нас будет такая свободная дискуссия, свободный разговор. Пожалуйста, высказывайте свои точки зрения. Многие из вас уже говорили, выступали в СМИ, давали интервью. Мне кажется, это важные вещи, которые надо обсудить. И, возможно, мы примем не резолюцию, но, может, какой-то результирующий какой-то документ нашего сегодняшнего собрания. Ну, я хотел бы предоставить слово, так у нас свободная дискуссия и так далее, по старшинству Кьасоу Золотенскович Мурафь. Иажәак ҳәа. Иажәак рыла салгар, иаахәоит, иаахәоит, иажәак рыла салгар. Иҭабуп, иҭабуп, ахаҳәақәа иҭабуп. Иарбан зҵааразаалакгьы, сара еилыскаауа хәыҷала, иарбан зҵааразаалакгьы ҳажәлари ҳаԥсҭазаареи инарызку иалацәажәатәуп, иазхәыцтәуп. Абри азакәан азҵааразы сара сгәаанагара сҳәахьеит ҩыџьара. Иҿыцу акгьы сзымҳәар ҟалап, аха аҵыхәтәаны уажәы убри азҵаарагьы сахаԥхьо излазбо ала, уара, сара исзеилымкаақәо рыцҳарақәак ыҟоуп, сара зегь здыруа сакәӡам, аха абриаҟара абас рыҽҵәылхны абри иааҟарымҵар ҟамло аныха иакызшәа рыцҳарас иҟалоит, са исзеилкаауам. Акы ҩба абри, уажәы шәа шәыдагь ара итәоу зегьы ижәдыруеит, иҿыцу сызҳәаӡом, аха шәа шәыдагь егьырҭгьы ҳаҩуаажәлар иахәаԥшуа аӡәык-ҩыџьак ҟамлои рзыҳәан. Урыстәыла изрыдыркылаз сара хаҭала ибзиаҵәҟьаны еилыскаауеит. Аурыс бызшәа зҳәо, уи салацәажәар сҭахӡам, уи са сазҵаара акәӡам. Аурыс бызшәа зҳәо, аха милаҭк иаҳасабала сурысуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо. Егьи аурыс бызшәа зҳәо сурысуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, убарҭ реимак-реиҿак шәышықәса иреиҳамзар иреиҵым. Уи нас, уажәы аурыс, сурысуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, абарҭ урысшәала ицәажәоит, урысшәала иҟарҵоз зегьы аурыс милаҭ, аурыс ҭоурых, аурыс шьа, ишԥасҳәари, аурыс цивилизациа, аурыс дунеи иаԥырхагоуп ҳәа рыԥхьаӡан, ус азакәан аԥырҵеит. Аха абри ҳара ҳҿы, абас нас, иҳәынҭқарратәым ауаажәларратә еилазаарақәа ҳәа аанырцәтәиқәеи ҳара Аԥсны иҟои еицәажәоижьҭеи, еибабоижьҭеи, сеи абри Горбачиов данааиз инаркны иалагеит абри, уара, са сахаан. 40 шықәса еиҳамзар еиҵӡам. Абри 40 шықәса ԥсуак абри иалахәу, Урыстәыла изы аҳәынҵәа ақәҭәаны Урыстәыла закә ҳәо, ма Аԥсны азыҳәан, аԥсуа жәлар рзыҳәан, ҳара ҳаԥсуара, ҳмилаҭ қәԥара, уи ҵас амам, гьама амам, политикала лҵшәа амам, мамзаргьы, аибашьраан, аибашьра ашьҭахь, уара, ажәак аӡәы Аԥсны анҭыҵ абра иаҳҳәо аҵкысгьы, ҳаиҳабыра ирзымҳәоз, изҳәар зысҭахыргьы иззымҳәоз, ирҳәоз аҵкысгьы, аҳәаанырцәгьы адунеи ихеибабоз зегьы иахьа уажәраанӡа ирҳәацоуп. Нас, изаҭаху убри азакәан абыржә Аԥсны? Са сгәанала, уи изаҭаху еилкаауп, са ишеилыскаауа ала, убри азакәанала, нас, дара аҳәынҭқарра ихагылоу ачынуаа, ачынуаҩ ачынуаҩуп, дара ачынуаа ахаан абри дышәҟәыҩҩхароуп, дпоетхароуп, егьуп, ҳара артистқәа абарҭ, нас аҟазара знапы алаку агьу, убарҭ зегьы ишырдыруа еиԥш, аԥсуа доуҳа шыхьчатәу абызшәагьы, адемографиа, умагьума, абарҭ зегьы изымдырыргьы ҟалоит, аха зегь раԥхьа иргыланы, дыԥсуазар, иабдуцәа рабдуцәа рнышәынҭрақәа абра Аԥсны иҟазар, иаргьы данԥслак абра даҳҭозар, дарҭозар, саргьы сыԥсыр ара сарҭап ҳәа сгәыӷуеит. Адгьыл даднагалозар. Абри сара саԥсуоуп еиҳау цәаныррак, ахшыҩҵак зҵоу ацәанырра мацара акәымкәа, сара саԥсуоуп, саԥсуара ахәцә иӷрагыланы, саԥсуара заҭәазымшьо, саԥсуара зшьыр зҭаху дшырҿагыло, абри иӷрамзар, абри имныруазар, абри имхәыцуазар, нас дызлаго ихы еиқәырхара далагоит, амчы еиқәырхара далагоит, сеидароума, имаҵура еиқәырхара далагоит, аха абри амаҵура мцахәыцәа, сара уажә сахьахәаԥшуа, хәыҷык иччархәхеит иара абри атема дара аиҳабырагьы анырҳәо ара. Абри апоезд аԥхьа угылан уҩны уанцо, зегьы ишәымдыруеи, апоезд аԥхьа игылан иҩны ицо, уи исызҳәом сара, уара рашьҭахь ҷаԥшьны иааԥшуа иалагоит. Убриаҟара ирцыхцыхны, убриаҟара иааҟәымҵӡакәа, абри адунеи амааз зегьы аԥсуа жәлар ҳазҵаара ҳаԥсы ахьҭоу абри азакәан иаӡбошәа. Сара ишәцәымӡакәа ишәасҳәоит, сара Путин сыбжьы сҭиуеит, Путин сара сидымгыларгьы идгыло рацәоуп. Путин аҵыхәтәантәи ииҳәахьоу, Чукча даныҟазоума, акультура иазкыз аизара аныҟаиҵома, аурысцәа рбызшәеи рмилаҭи рдоуҳаи еиқәырхароума, ииҳәо зегьы сазыразуп. Аха убри ииҳәо аҩыза ҳара ҳаԥсуа бызшәазы, ҳаԥсуа доуҳазы, ҳаԥсадгьыли ҳаԥси ахьыҟоу, абриаҟара зхы ақәызҵаз зқьышықәсала иааиз абри иахырхәаша рацәоуп ара абри азакәан ада. Нас ҵаҵӷәыс иамои абри азакәан? Абра ҳара ҳҿы иҟанаҵо иҭанакуада, са исзеилымкааит. Иҭанакуада, аԥсуара атәы зҳәоз абри, уи ҽакахьы сиасуеит, аха абри аҿар рыҩны ҳәа Дом юношества ҳәа иҟамзи? Убра иҟоуп, ианаадыртыз саҭамыз уи, нас амцхә сҳәацәар сҭахым, аха Арӡынба дуԥхьоит рҳәан снеин, абыржәыҵәҟьа иҳәеит, уҳацхраароуп иҳәеит, абри, абра дааин, ижәла сызҳәом, абри ирктәуп ҳәа иҳәеит, абри Қарҭҟа, абарҭ ақырҭцәа роуп зымаҵ руа, Қарҭҟа абарҭ убрахь ицеит. Нас сара стәала, Владислав Григори-иԥа, абарҭ ихцаз, ихааз џьаракыр ҳаԥсуаам, ҳқырҭуахароуп, ма ҳафранцызцәахароуп, ма ҳамериканц, џьаракыр ирҳәахьоума абарҭ, џьаракыр информациак ыҟоума сҳәан, акымзарак ыҟаӡам. Нас убри аныҟалалак, нас шәаргьы шәалацәажәап, ҳаргьы ҳалацәажәап. Уи ыҟамзар, узлацәажәо ыҟамзар, уажә ус саҳауеит сара, абри изаҳҭаху, аԥхьаҟа иаҳҳәап, Белоруссиа иҟалаз ҟалоит, ма иахьӡу, револиуциа ҟарҵоит, егьиуеит ҳәа, ма Урыстәыла иҿагылоит, егьиуеит ҳәа, убриаҟара аԥсуа амч анцәа иҳаиҭа, Урыстәыла дуӡӡа ҳара ҳаҿагылоит, уи аччара уанакуеит, Урыстәыла ҳара ҳаҿагыланы уа аҭагылазаашьа ҳзыԥсахӡом. Иахынӡоу Урыстәыла ҳара ҳазханаҵеит, Урыстәыла дуӡӡа ҳара ҳазханаҵеит, уара иахынӡоу убарҭ ҳазхаҵара иаҳзыҟарҵазеи? Абри ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳаибамфакәа, ҳаҩнуҵҟа ҳааидтәаланы уаҩҵас, уара, ҳхы злеиқәҳархаша абри адунеи аҿы? Абри азхәыцра ахаҭыԥан, абри алацәажәара ахаҭыԥан. Ҳааҟәымҵӡакәа, са шәсазҵаауазар иахьа, ну, сааит акәымзар, иара абри азакәангьы ариаҟара рхара, рҟацара, алацәажәара шьҭа имцхәызар ҟалап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Ҳразҟы зегьы убри аӡбошәа, убри аӡбошәа ҳамамшәа ҟалеит. Зегь раԥхьа иргыланы иӡбтәу азҵаарақәа, адемографиоума, абызшәа еиқәырхароума, адоуҳаума, ҳҳәынҭқар еиқәырхароума, ҳҭоурых еиқәырхароума, абри адгьыл аҿы, адунеи аҿы ҳрылымӡырц абыржәы иҟоу ашыкамҭа, абри ахаҭыԥан ҳаиҳабыра абри азакәани апартаменти, нас, иахьӡурагьы, даҽа закәанк рыдыркылар аҭахуп. Клевета. Ацәгьа, клеветагьы ҳәа. Энергетик. аенергетика, рыцҳарас иҟалаз. Хәыҷык иахьцәазар ҟалап, аха уи иара еилышәкаартә исҳәоит. Аҭиреи, амцҳәареи, аӷьычреи, акрыфареи, акрыфара ачеиџьыка, аԥсуаа асовет ҳәынҭқарра аныҟазгьы ачеиџьыкала ирӡбоз рацәан. Ачеиџьыкала уаха еибамшьарада, ԥшьак амҭәарада ԥсыхәа хамамыз, ачеиџьыка ыфаны, ачеиџьыка ихатәаны ирӡбон азҵаара. Аха уи ачеиџьыка амацеит, акрыфара акәӡам. Ушьҭа иаанхаз акрыҳаҳареи, нас саҭашәымҵан, аха иманшәаланы ашьашьмаҭрахь ицар, вот абарҭ роуп иахьа излашьақәгылоу ҳполитика, ҳҳәынҭқарратә политика ныҟәызго ауаа. Аҳәынҭқарратә политика ныҟәызго ауаа амилаҭ реиқәырхареи абызшәа еиқәырхареи, ицәгьа-ибзиа ҳара ҳхыԥхьаӡара заҟароу, уара, ҳаиреи ҳаԥсреи еибакапан иҟаӡам, ҳаԥсра хәынтә еиҳахахьеит. Абарҭ ирзымхәыцкәа, абарҭ ирҿымкәа, уара, нас дара абанҭ, уи хьаас, уи зҵаараӡам. Нас, аиаша шәасҳәап, сара уажәы уа сара пату зқәысҵо, анкьа са сҩызцәазгьы, уа иҟоу ыҟоуп, рыжәлақәа сҳәом. Уара, аха ус нас аҭагылазаашьа ҟалоит аполитикаҿы, адунеи ааҳәыҵәҟьаны ҳаҵабгозар арахь шәиасыр ҳәа, уи ҳаргьы иҳамбари егьи, аха ҳара ҳгәаҟра, есымша ҳара ҳгәаҟра, есымша ҳара ҳрыцҳара аҵыхәтәантәи 30 шықәса изхылҵуа, ну, сара изымбо, уара, абыржәы Асҭамыр Какалиа убра ианиҵеит, ус изыҩуа бзианы изыҩуа рацәаҩуп. Аибашьраан ҳазынтәык ҳзықәгәыӷуаз, ҳазынтәык ҳзықәгылаз, ҳдоуҳа, ҳбызшәа, ҳмилаҭ, абри зегьы зхақәызҵаз зегь иԥсит, уара, ҽшьра ицон ҳаҷкәынцәа, аҳәсақәа. Уара, рыҷкәын, сыҷкәын аԥсадгьыл азҭахазар дымԥсит, аҳәсацәа, ҳандуцәа, аҳәсацәа зегь ус игылан. Абри зегь зыҟарҵоз, иахьа гьамк амамкәа, мчы амамкәа амч змоу аҭиреи. Нас иниуҭиуа иаҭнухуа аԥара хцәы аӡәгьы изымдыруа, ажәлар ирзымдыруа. Абри политикан, абри мчны ианыҟала, ну, ҳзыҟалаӡом, ҳзеиԥхаӡом. Ишԥадеилыркаатәу, уара, убра иҟоу зегьы ҳаиҳабыраҿы? Ишԥадеилыркаатәу апарламент, уара, рыхә цәырҵәины асааҭ 6 рзы? Ажәлар рыбжеиҳар зегь шыцәоу, уара, атомни бомба каҳазшәа асааҭ 6 рзы рыхә цәырҵәины, амни Пицундатәи азҵаара рымӡбыр ҟамло, абри зегьы ззыҟарҵо ажәа шәасрышьҭӡом уа. Абарҭ азакәанқәагьы зцәырыргаз, абри зегьы зыҟарҵо сара агәра згаӡом, Урыстәыла аполитика абас ҟашәҵароуп ҳәа идырҵеит. Дара агәаҟцәа, дара рыцҳақәа, хеиқәырхагас, ԥсеиқәырхагас, крыфага, крыфара, ибзианы акраҳаҳараз, нас аԥарагьы рацәаны, ԥшьҭрала ироуратә адолиа, абарҭ ихнахит акәымзар, иарбан игәхоушьуа иахьа? Аурысқәа раҟара ҳаилызкаауада, абри аҩыза азакәан ҳара ҳҿы ҵаҵӷәы амаӡам, ацәыргарагьы иаԥсам ҳәа уҿы илганы изузымҳәо? Иарбан мчу уара иуԥырхагоу, 100 000-ҩык, 60 000-ҩык ауаа ганы инурхар, ҳара ара ҳашзнымхо уи адунеи зегь ушьҭа ирдыруа? Иарбан рыцҳароу абарҭ изықәшәаз, ус игаӡаӡам дара, ус игаӡазар ас ирымарыхәӡо шәахәаԥши дара шынхо? Убри зҳәо ҳаиҳабыра шынхо, изқәтәақәоу ишныҟәо шәахәаԥши, абарҭ аиностранные агентцәа ҳәа иҟарҵоз зегьы шәыхәаԥши, ирымоу ирыхӡу уара, уи иубарҭоуп рызынтәыкгьы доусы иаагарҭагьы ишааигәагьы инамысгьы инапхгьы иԥсгьы. Аха ус иҟами, нас, аҳәынҭқарра, са издыруада, аҳәынҭқарра амч амазароуп, аҳәынҭқарра иара аструктура, уи, нас, урысшәала иҳәозар, государство имеет на монополии насилие и на деньги. Уи саргьы еилыскаауеит, уи са сыдагьы издыруа шәыҟоуп, аха ҳара ҳҳәынҭқарреи иҳамоу, иҳахӡу, иҳауаажәлар иаҳцәыӡыз, иԥсыз, инхаз, иуаҵәи, абарҭ зегьы еиҿкааны, икапанны, ҳара ҳдоуҳаи ҳбызшәеи ҳҭоурыхи ҳаԥсабареи ҳадгьыли, абарҭ зегьы унырны еиҿкааны, икапанны, ҳамшыни ҳагеи ҳашьхеи, абарҭ зегьы унырны, абарҭ зегь хьаас икны уҟазар, иузымӡбо зҵаара ыҟаӡам. Аурысқәа рҿгьы иуӡбоит, олигарх рыцәгьаҿгьы иуӡбоит, уара ухаҭа, уара ухаҭа, амни исҳәаз аҭиреи акрыҳаҳара имацарахь уи ианымгар. Ирызгәамҭаӡеит дара ирыдгылогьы уахь ишалыргылоз. Дара ирыдгылоз санырзыӡырҩуа, саланаго лаф ицаҭамыз, санырзыӡырҩуа абри ианцәажәо, абарҭ абгалаџқәа ыҟами, иара абгалаџқәа аху-ху-ху ҳәа ашра иалагоит, ара абри алаапкқәа реиԥш ишоит, ицәажәаӡом. Аҵыхәтәан сара исҳәар исҭаху убри ауп, шәхаҵкы сцааит абри еизаз зегьы. Убри аҩыза аамҭаҿ ҳааины ҳҭагылоуп, са ишеилыскаауала, абра аинагентцәа ҳәагьы, ҳәынҵәы зқәырҭәар ирҭахугьы, ирықәызҭәар зҭахугьы, еиҳараӡак еибашьуаз аветеранцәагьы, ҳажәлар рхаҭарнакцәагьы, анацәагьы, андуцәагьы рхаҭарнакцәа, ҳажәлар зегьы ҳааҭгыланы, шәымҭак ҳаахәыцны, џьара мчык шԥацәырымҵи, ҳааидтәалан ҭаҳцәашәала. Ҭаҳцәашәала ҳаидтәаланы ҳаицәажәар абрагь иузымӡбогьы ыҟаӡам, ҳахьзеилибамкаауагьы ыҟаӡам. Мчыла ихәыцны иаагоу, мчыла ихәыцны иаагоу шьоук рыманшәаларазы, рамбициақәа арманшәаларазыгьы убарҭ зегьы ҵаҵӷәыдахоит ҳара ҳаҩнуҵҟа адунеи иқәынхоз зегьы, аԥсуаа ҳанеибашьуаз усоуми, Лыхнашҭа ишеизаҳгаз шәгәаламшәои, абас ҳаидтәаланы ҳаицәажәар, џьа ҳкылсуеит. Агьыс иҭабуп ажәа сызҭаз, сара убри азҵаара аинагент рзыҳәан еиҭарак исҳәоит, аинагентра азакәан, абри аинагент аԥсышәала исзеиҭамгеит, сара еиҭасҳәоит, убри азакәан абас уахгьы-ҽынгьы, уахгьы-ҽынгьы адырганҵыхәа еиԥш иқәԥақәсуа, ари аҩн ицо, ари аҩн иаауа, ихнеилак, ихабалак икнарҳәо, ирҳәо, ирҳәо, еиҭарҳәо. Абри ззырҳәо абас амца ршьапы амца акызшәа абри ззырҳәо мцыла иеибарку, мчыла иҟаҵоу, ҳажәлар рзааигәара иаумгаша. Ҳара ҭоурыхлагьы, иара аҭоурых ҭуҵааргьы, ҭоурыхла ҳааигәара иааумгаша зҵаароуп. Ицәырыргар, абри амч рарҭар, ари ҳара ҳҳәынҭқаррагьы исҳәахьеит, ҳаҵадырбгоит кымзарак алӡом. Даҽакы, аибашьра ашьҭахь, аибашьра ҳаналгаҵәҟьа, абас азҵаарақәа ицәырҵуа зегьы аекспертцәа ыҟан ара. Аекспертцәа ыҟан, иарбан зҵааразаалакгьы иҩагыланы абас, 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 абас зҳәоз ара. Убри аинститут экспертов, сыздыруам, ара убригьы иԥсит, уигьы аӡәы иҭахым. Амаҵура зауз зегь-зегь идыруеит, зегь идыруеит амаҵура зауз зегьы. Зегьы иӡбар иҭахуп, егьуп. Уи ҳацәцоит, иҭабуп, ажәа шәасыршьит, бзиала шәеиқәшәалааит, абзиара еибаҳҳәалааит. Анцәа ҳаумырӡын, ари ицогьы аамҭа ҳҭагылахьан, аха акымзарак ҳмыхьт, аригьы ҳацәцоит, иҭабуп. Ахра Юрьевич, вы нам регламент какой-нибудь дайте, чтоб... Я очень много говорил, я понял. Понял твою реплику, спасибо. Я извиняюсь. Нет, просто, чтобы... Да, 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 да. Успели. Ну, ещё раз говорю, у нас свободный обмен мнениями, и, мне кажется, важно высказать, если у кого-то что-то наболело на душе, это важно сказать, мне кажется. Я вот что хотел спросить, слушая Кирсу, вот среди нас сидят учёные, историки, Муран, Руслан. Ну, может быть, вот такое где-то было в нашей истории. Вот мне кажется, что вот этот законопроект, он нарушает фундаментальные конституционные права граждан Абхазии. Мне так кажется. Потому что он инициирует действия, юридические процедуры, которые делят людей на категории, там, имеющие доступ к чему-то, не имеющие доступ, имеющие ограниченный доступ. Но, честно говоря, никаких таких фокусов в нашей Конституции я никогда не наблюдал. Может быть, в нашей истории такое что-то было? Вот я хочу, чтобы вы прокомментировали, да, из такого исторического, что ли, аспекта. Ну, в этом отношении, в принципе, вот вот негативных, вот, тяжелых последствий для еще вот формирующегося нашего государства, для нашего общества сказано, написано достаточно. Да? Это так называемый вот законопроект, он противоречит не только духу нашей Конституции, Конституции Республики Абхазии, но и духу абхазского менталитета, абхазской культурной традиции. Я рассматриваю этот законопроект как один такой из очередных воздействий на культурный код абхазского народа с целью его деформации. С целью его деформации. Ну, по большому счету, вот, о минусах вообще вот необходимости вообще в нашем обществе такого законопроекта, отсутствие такой необходимости, ну, наши специалисты, эксперты уже всё сказали уже. По палочкам разнесли, преподнесли нашему обществу. Для тех, кто хочет правды, кто ищет правды, исходит из национальных интересов, для него всё ясно, всё разъяснено. Ну, а те, которые преследуют какие-то иные цели, личные интересы или другие цели, какие бы мы аргументы мы ни привели бы сегодня, мы их не убедим. Да. Я просто хотел бы обратить ваше внимание на один момент, вернее, на один вопрос, который я не могу найти ответа, и вызывает этот у меня серьёзное недоумение. А может быть, мы вместе с вами как-то, вот вы мне поможете найти на этот ответ, на этот вопрос. Ну, вы все знаете, что сегодня наш союзник, покровитель Россия ведёт неравную борьбу с мировым гегемоном США и его сателлитами. То есть результаты этой войны зависит будущее мироустройство на нашей планете. Да? Я, знаете, вот просто хотел бы принести, я специально вот выписал цитаты Путина о целях этой войны, которую ведёт сегодня Россия. Вот цитату я зачитаю. «Россия ведёт войну за суверенные, самостоятельные государства, которые не хотят унижаться и выполнять роль лакеев. За формирование нового, более справедливого, многополярного мира с равными правами и возможностями для всех стран, за принципы справедливого мироустройства, за свободу стран и народов, за защиту их суверенности». Конец цитаты. То есть это вы все слышали, но я просто хочу, принёс это, да, в контексте наших событий. То есть Россия ведёт сегодня, значит, войну за новое мироустройство, справедливое мироустройство, где не будет места, значит, да, диктату, шантажу, угрозам в межгосударственных отношениях, где будут соблюдаться права народов на свободу и суверенитет. В этих условиях для принятия законопроектов, которые наносят серьёзный ущерб абхазскому суверенитету, являются, на мой взгляд, антигосударственными. Это, значит, да, это не только законопроект об иноагентах, это ряд законов идёт там, ущемляющие, значит, суверенитет Республики Абхазии. Для обоснования принятия этих законов наше руководство, значит, ссылается на руководство Российской Федерации. То есть они нам объясняют, что это исходит, это является инициативой Российской, значит, Федерации руководства, или если мы не примем эти законопроекты, и нам объясняют, что это окажется на ухудшение отношений между Абхазией и Россией. То есть, ну, могут там, как нам объясняют, публично говорят о том, что могут пенсии, финансирование задержать, там, и это окажется на, значит, под угрозой окажется наша безопасность и так далее. То есть, ну, мне трудно это понять. Я, может, что-то не так понимаю, я не знаю. То есть Абхазия уличает Россию в двойных стандартах, в лицемерии руководства России. То есть Россия борется за установление, за защиту суверенитета даже малочисленных государств, а наше руководство, наши чиновники говорят, что по отношению к Абхазии Россия проводит нет, исходит из других принципов, против которых она борется. Ну, честно говоря, мне трудно в этом, я думаю, что и вам тоже трудно поверить в этом, потому что России это невыгодно. Как и невыгодно, естественно, и Абхазии. России, наоборот, выгодно, значит, да, создание суверенного, демократического, процветающей Республики Абхазия. То есть она для этого, по большому счету, и делает всё, и финансирует, оказывает помощь. Другой вопрос, как мы эту помощь мы используем. И здесь возникает вопрос, кому это выгодно, каким силам это выгодно, кто сегодня заинтересован в изоляции Абхазии и делает всё возможное, чтобы изолировать Абхазию, кто сегодня заинтересован в ущемлении суверенитета Абхазии, кто сегодня заинтересован в изменении демографической ситуации Абхазии, там, где будет меньше абхазов. Я думаю, что здесь вопрос, это наш враг, наш враг Грузия, который спит и мечтает захватить Абхазию и колонизовать её. И по возможности там, где будет уже без абхазов, где меньше абхазов будет, да? А вы знаете, что в современных условиях для того, чтобы захватить какую-то страну, такую небольшую, как Абхазия, нет никакой необходимости вооружённой агрессии. При наличии больших и очень больших денег это достигается без войны. Достаточно, так называется, вложить, или, как у нас называется, инвестировать деньги в эту страну, скупить её национальные ресурсы, и вопрос решён. И в этой связи у меня, не могу не вспомнить, я думаю, что вы тоже все помните, неоднократные публичные высказывания хозяина Грузии, российского олигарха Иванишвили, о котором, что он и другие грузинские бизнесмены готовы вложить в Абхазию 6 миллиардов долларов для того, чтобы скупить ресурсы Абхазии. Это публичное высказывание несколько раз было. 10. 10 уже, да? Ну вот видите, мне... Премьер-министр Грузии. Уже 10. Вот видите, то есть это такие вещи просто так, ну, не может происходить. Знаете, вот ещё почему, а вот косвенным подтверждением вот этой такой, да, вот мне кажется, вот эти русскоязычные сайты с такими звучными абхазскими названиями: Амза, Амра, Абхазия, якобы абхазские, но изрыгающие такую ненависть, злобу по отношению к Абхазии, вообще, что касается к абхазскому народу. И по своему вот такому абхазофобству они в один ряд стоят грузинскими сайтами. И вообще настолько они похожи на грузинские сайты, мне кажется, что у них один информационный и финансовый источник. И этот источник — грузинские бизнесмены во главе с монархом Иванишвили и грузинское лобби в России. Вполне вероятно. Понимаете? То есть, ну, я бы хотел, чтобы кто-то развеял мои сомнения. Но, нет, понимаете, когда мы смотрим... Можно вопрос задать? У Иванишвили где находится его? Вот российский бизнесмен. Бизнес где находится? Российский бизнесмен же. Понимаете, там и огромное российское лобби, там не только он, там огромное количество, мы же знаем с вами всё это. То есть, понимаете, может быть, ну, я вообще не сторонник конспирологии, там, я не говорю об этом, значит, даже не признаю таких, но, глядя на ситуацию, как то, что происходит сегодня в Абхазии, я не могу уйти от мысли, что сегодня Грузия пытается, и не безуспешно, да, формировать реальность в Абхазии. И мы только догоняем эту реальность. Я не знаю, о чём, вот те, может быть, осознанно делают или по своей наивности, не понимая, неосознанно, но те чиновники наши и все те, которые поддерживают вот этот ряд законопроектов, которые меняют вообще вот ситуацию в Абхазии, они хотят это или понимают это или не понимают, во-первых, дискредитируют руководство России не только в глазах граждан Абхазии, обвиняя их, значит, в двойных стандартах, но и всем перед международным сообществом. И во-вторых, они претворяют в жизнь мечту грузин по десуверенизации Абхазии и захвату и колонизации Абхазии. Я так рассматриваю. Я думаю, что эти наши сомнения, эти наши вопросы наша власть развеет. Мы надеемся на это, что они развеют, потому что это реальность. И то, что мы, знаете, вот как-то вот очень, мы видим, что то, что мы говорим, то, что мы преподносим, я абсолютно согласен с Кенсовым, что вот наша власть не слышит. Они нас не слышат. Вот нам совершенно правильно говорит Кенсов, что нам надо найти действенный механизм для того, чтобы они нас услышали. И в этом отношении мы просто должны, каждый, вот все вот люди, да, которые национально вот так ориентированы, заинтересованы в будущем Абхазии, ну, должны наступить на горло своих амбиций тоже, свои личные предпочтения, вот не предпочтения, всё это сегодня отбросить. Мы должны просто сегодня, ну, да, как это было вообще свойственно абхазскому народу в такие критические минуты, значит, проявление мудрости, и не только мудрости, решительности, политической воли, когда, значит, находили выход из этой кризисной ситуации и шли, значит, по пути развития. А сегодня вот мы стоим, значит, в точке бифуркации. Это не просто ситуация, не такая вот там, речь идет о законопроектах и так далее. Мы на развилке сегодня, на развилке. Пойдем мы по пути ассимиляции и исчезновения или пойдем по пути строительства самостоятельного независимого государства? Сегодня мы должны решить это. И ошибиться здесь мы никакого права не имеем. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Ну вот, там упомянул о влиянии грузинских политических кругов. Я такой анекдотичный случай вспомнил, не знаю, что недавно в действительности, я не знаю, это правда или нет, но похоже на то, что это правда. Когда в Грузии в первом чтении приняли закон об вот иностранных агентах, там разразились бурные дебаты в обществе, в парламенте, и в правительстве и так далее, и так далее. И, ну, я так слышал, не знаю, сколько это действительно. Одна из депутатов грузинского парламента сказала: «Ну как вы посмели такое принять? Посмотрите, абхазы даже близко к своему парламенту не подпускают этот закон. Как вы после этого будете говорить, что они там какая-то оккупированная? Это вы оккупированная территория, а не Абхазия». Я вот, она сказала, знаете, я слышал, я такую интерпретацию Да, я слышала дословно, что она сказала. Ну, если не близко, извините. Правильно, правильно. Я тебе скажу, что она сказала. Абхазцы, оказывается, свою родину больше любят, чем деньги. Вот это она сказала своим депутатам. Это еще хуже. Да, да. А наше руководство хочет доказать обратное. Вообще.